Quick release setengah inch konektor selang ini biasa digunakan untuk menyambungkan selang air. Konektor ini biasa digunakan pada keran rumah yang menggunakan konektor dan pompa high pressure cleaner. Contoh penggunaan: penyambung selang dengan pistol sprayer, pompa air, keran air dan masih banyak lagi yang Anda bisa aplikasikan. Kunjungi toko gerai barang di e-commerce kesayangan Anda dan kami juga hadir di TikTok Shop.